Kabarna nahakpu ngairi. Nongmadi makhoina nahakpu pubiragani. Car the natte, bike the natte. Aduga Lenban singda. Makhoina nahakpu Kabarda thang thabiragani. Aduga makhoi chadkhagani. Kabar haiba si wari amanatte. Masi film gi sin amasun natte. Masi nahaki mathangi leifamne. Kabar haiba asi jannat ki leikol singi manungdagi leikol amane. Natraga dozakh ki maikol singdagi maikol amane. Nahak nasamak ta hangjaro. Karam bagino nahak na sem sariba asi. Leivak leihawadu chap silakane. Amambana nahakpu koi silaklani. Nahaki phone su chat khagani. Nahaki followers sing su chat khagani. Nahaki maruk mapang su chat khagani. Subnagi nahaki amal khak leihawragani. Adudagi farista ani lakani. Munkar Amasung Nakir. Makhoina hangani. Who is your Lord? Nahaki mapu kanano. Nahaki din karino. Nahaki prophet kanano. Nahak chap chana pau khumpi bangam gadra. Natragal. Nahaki leiton adu fazin khagadra. Karina nahaku kanbigane. Nahaki paisana nahaku kanbireroi. Nahaki status na nahaku kanbireroi. Nahaki fazabana nahaku kanbireroi. Adibu namaz na mangaloy na lakani. Sadaka na nahakpu ngag senbigani. Quran na nahaki damag haibigani. Kabar asina aroy banete. Masidi ahubani. Haujik sumatam leiri na haki. Haujik su nahak nungaitaba fongdok hauro. Haujik su Allah na nahakpu ngairi. Adubu nongmadi. Nahaki ming lauthorak lagani. Zanazagi damak. Amasung nahaki wari. Dunya malim asida loy kragani. Kabar na nahakpu Thengdringeida semsa hauro masigi damak. Namasol hauro nahaki zanaza Thengdringeida. Changja hauro nahak nungaitaba poklak Thengdringeida. Changja hauro nahak na dunya dagi Thengdringeida.